Bungtan amalin along avelo, lasi laso amalin along neli adet ta lapu neli chor aphan kachinghon kachingjinso ajoine neli laso amalin ningkan kethom papechoilo. Hoito arnam arni jongsi lapuson mesen, e-ot ra neli mesen pulo tangte hoito moning ta he neli lapuson thakthak amalin bapti pedunji aphan neli bor-iji. Lasi isi alam je neli nanglitum aphan ajat ahobida kanangli pi kethe dalo, kangni pen danglo, kedo kethak adim neli thangta avarsai nangpi kethe dalo, lapu neliphan design nang, lasi mo kevangji ahut jongsi ilitum labangso adim thakthak, laso aklong thakthak jongsi ilitum chotong punang, pi pulangte angsosi ilitum ahobida kachingriji aphan, ba kipi thekji aphan ilitum ako bor-i thu. Lasi pini nongle neli kaningje unji ke athai avelo, neli chor kaning kachevoi non pen, pining pen ningkan 11 lo, la ningkan 11 alangliphan mate neli chor aphan neli jitu kachinghon, jitu neli kachingsam, mangputa neli la alongsi dolang, lasi angsose jongsi neli ong neli pran lephong, tangte neli lason thakthak rat aphan thekthedet sita neli lapuson thakthak amalin la ningkan kimi katalon ahut neli kipidunji aphan neli bor-i. Lasi korte lapen jinmari atum, neli kaningjeji ason ta do-elo, athai avelo, lasi lapu-an ningjesi neli pini nongle neli chor amen pen la kekan kelun amalin anghap neli ingpu pon. Kardom. Alangliphan ning aklong pen kachoro pipar piklo. Alangli chor Karlitang Sera Rongpharpi, alangli ke labangso apirthe along nangkache lake Thangthang achiklo, sorry, niphai 2 January achiklo 1951, lapen alangli karli lake 27/05/2000 aningkan, alangli non ilitum along avelo, alangli arnam arni man-etlo, lapen ansose alangli arnam arni paman le thot lonang, lapente alangli pirthe kache gute ahut alangli ningkan 58, lapu ningkan 58, alangli pirthe dotik sitame, alangli madu pen sitame, kachiphong kachingchek, ning kachisu, alung akut akam lapuson alangli ave, alangli pirthe kache kevang, ingsamjinsi kevang, lapen alangli ingsamjinsi puthot chomrong me chomrongso alangli cherap thulo. Lasi ilitum kadokave ta chini, alangli kachikimo labangke pangbar dame Taj Mahal along ason thakthak, alangli Shah Jahan, alangli chor Mumtaz aphan ko-an ne kachinghon ajoine, alangli Taj Mahal bonaidet pen non pirthe adang along Taj Mahal pu kopi ahormu ma, konatsi doma, madu ta kachinine abang ave. Son thakthaksi pini Sera Rongpharpi Karlitang alangliphan sitame alangli kachikimo ajok ilitum pini ningve ladak suri suri amonit kachetong, lahin lahin pen kevang Sankur Solangdo rat sitame Sera Rongpharpi akomat loma puke ilitum pini ningve tame chinilo. Lasi labang varsai nangkipi pen lunkan ilitum aphan labangso achatai nangkipi, nangdim aklong nangkipek pithek, alangliphan ke komantu ne ta tengne un-e lapen choro un-e, lasi alangliphan nelitum labangso kepatir pipon KSA lapen anpar sitame klem abangphu klem abangphi cherap rapet cheto rapet alangliphan ning aklong pen kachoro pi parpiklo. Lasi kardom sir.